Eyşik û Fatik. Cêk bin, cêk nîbin. Yo Eyşik bena û yo Fatik bena. Dayê Eyşik mirena, bayê Eyşik onca zewjin. Ena cînî ra zî Fatik bena. Eyşik her gure keye kena, her ruej zi şina mongon het. Wextêk zi şina mongon het, yo mongê dayê ay esta. Ena monga dormaleyê mongon bînon ra gêrena, nîverdana yo monga yo het ra şêr. Eyşik zi onîyena keyf xu, rîyaştê xu rîyasnena. Yo ruej Eyşik honci kar gurê keye kena û domarê ay ci rê zawdeya kena hedre û kena ra hêt mongona. Eyşik şina vêr mongon, onîyena rehetîyê xu, rîyaştê xu rîyasnena. Mongê dayê ay zi dormaleyê mongon bînon ra gêrena, nîverdana yo monga yo het ra şêr. Eyşik hen vînena yo pîr tera vejîya. Pîr vona, "Kênim, ti nêşkên sarê mi bisoyn?" Eyşik vona, "Dapîr la çe nêşkena? Hela bê sarê xu zanûn mi serin, ez tu rê sarê tu bisoyn." Pîr yena, sarê xu nona zonen Eyşik ser û sare pîr sonena Eyşik, çi aspişte di biw hemin kişena, pîr bena rehet û vona, "Kênim, Homa û pêxember tu ra razî yo. Ez ho binek kuena ra, bo ek en dere ra yo awa aşîl û zerd omî se vên mi, ez wurzena ho xu rê aw şimena." Eyşik vona, "Tamam dapîr." Pîr kuena ra, Eyşik vînena dere ra yo awa aşîl û zerd a yena war. Vênena pîr vona, "Dapîr, dapîr, de wurz, dere ra yo awa aşîl û zerd a yena. Wurz xu rê aw bişim." Pîr wurzena wi bena Eyşik ir, Eyşik erzena mîna aw vejena, Eyşik xo ra rind a, hînêna bena rind. Eyşik şon şina kîye, domarey çim ginena Eyşik, vona, "Eyşik, eri se bî tu, ti çeyna bî rind?" Eyşik vona, "Dayê, kom xo ra şu kuya ra bigîr, vêr mongon ra bigîr, hewa pak bigîr, awa serdin bişim bin rind." Ruej bîn domarê Eyşik kîye di verdana û zawde Fatik kena hedre, Fatik şirawena vêr mongon. Fatik zi şina vêr mongon, mongê dayê Eyşik kuena mîyon mongo, herg yo monga yo het ra kena ra. Fatik heyo nîma ruej mongo dima gêrena, zonîya şikên û yena vona xu rê binek biarêz. Yena kuena ra, hen vînena yo pîr tera vejîya. Pîr vona, "Kênim, sarê mi zehf kênon, ti eşkên mi rê sarê mi bisoyn?" Fatik vona, "Dapîr, bî ez tu rê bisoyn." Fatik ci ra gar gurî nîkîyo, ça ra zona sare bisoyn. Yo pîj gena xo dest a û kuena mîyon sare pîr, sare pîr hemi gunî di verdena. Pîr vona, "Kênem, înek biz. Ez ho kuena ra, ek yo awa sîya en dere ra omî se vên mi, ez wurzena ho xu rê çilkêk aw şuwena." Pîr kuena ra, Fatik vînena yo awa sîya ha yena. Fatik vênena pîr, vona, "Dapîr, dapîr, de wurzi, yo awa sîya ha yena, wurzi xu rê aw bişim." Pîr wurzena wi bena Fatik ir, Fatik erzena mîna aw vejena, Fatik xu ra rind nîya, henena bena pîs. Fatik şon dîyena şina kî, dayê ay çim ginena Fatik, qurfa ay kuena, vona, "Kênem, se bî tu? Era en çi ene, ti çêna bîyê pîs?" Fatik vona, "Dayê, hel hewel mongê Eyşik îno. Ez şiyo mongon het, mongê Eyşik kot mînî mongon, herg yo monga yo het ra ke. Ez heya nîma roj monga dima gêra, bad pê yo pîr omî. Pîr mi ra va sare mi bison, mi sare ay sona. Mi ra va ez ho kuena ra, va en dere eg yo awa sîya omî se vên mi. Awa sîya omî mi vêna pîr, pîr mi eşt mînê aw vet, ez omî en hel." Dayê Fatik ca xu erzena mînê kincon, mîyerdê xu ra vona, "Ez nîweş a," vona, "Ez heta goşt monga sûr nîwêr, ez nîbena weş." Mîyerde von, "Cînê, a mongê Eyşik a, ez sêsî sare bibirn, weş şit dona." Vona, "Ay maya nîzona, ti heya a monga sare nîbirn, ez goşt ay monga nîwêr, nîbena weş." Merdim an qawul kön, monga an sare birnon, Eyşik vazdona şina vêr monga, verar şina mongê xu, vona, "Mongê min a delal, hê tu sare birnên." Monga von, "Çik nîbin, xu meqeher. Eg în mi sare birna, ez goşt xu înir kena zehîr. Ez kena tal, yew iz nêşkin goşt mi ra bur. Ez goşt xu tênik tu rê kena şîrin. Aston mi iz merz, ber yo dara valê ra baliqin. Eg ti kot tengî se, bê bon tera, tengê tu vêrena." An monga sare birnên, monga goşt xu înir kena tal, yew iz nêşkena goşt î ra bur. Eyşik goşt monga kena sûr wena, bîn iz kena qormi dona wera. Aston mongê xu iz bena yo dara valê ra aliqnena. Rojêk delal vendon von, siba veywe lej paşê yo. Her kes dawetî veywe yo. Ruejê vêwî domrê Eyşik û Fatik xwu bestên tîya, xwu xemilnên, liliknên û Eyşik ra vûn, Eyşik, ma hîn şin vêwi. Ti zî in zerra pak kir, merco û riz bivijin hetûn ma agêr. Eyşik qêrana zehf bena teng, hem kuwen vîr ki eg mongaya ya ra vato eg ti bîye teng, bê bon aston mi ra. Eyşik şina onîyena aston mongê xwu ra, eg astê mongê ay bê kinc, ço verd nêşkên çiman xwu akir. Eyşik kincon xwu gena bena kîyet, kincon xwu dona xwu ra şina vêwi. Guevenda xwu kena, xincê xwu vejena û laj paşê çim ginon Eyşik ir, zerr kuwen Eyşik. Şin dayê xwu ra vûn, Dayê, bayê mi ra vaj, wa cad vêwi biqedên. Ez enay dir nîzewjena. Mi xwu rî yewna dîya, ez ay dir zewjena. Cînê paşê vona, Lawim, ti çira eney kên? Ti çira rî ma kên sîya? Laj paşê von, Dayê, Wulay ez enay dir nîzewjena. Mi xwu rî yona dîya, ez zerr kota. Ay ra paşxa yoy dir zî nîzewjena. An veywe qednên, laj paşê şin Eyşik wazon, roj veywe belê kên, roj veywe yon, domre Eyşik, ana Eyşik erzena zerre tenur, yo toq nona ser tenur a, tay qut kergon kena ser toq a û kergon kena ser. Û Eyşik vera Fatik xemilnena kena veyw. Berburî yên vêw bere, yo dîk peron û von, Qîr xîr, Eyşik weke ha tendur id, Fatika quepekçare ha bin xemil id. Berburî kuên şipe şin toq sêr tenura kên berz, eg onên Eyşik ha tenur id. Eyşik vezên, onca kên vêw û bên. Zaf tay çi beynati ra vêron Eyşik ir yo laj bin. Laj paşê hema eskereyê xwu nîkerdo. Laj paşê şin esker, domre Eyşik yo ruej şina vêr visturê Eyşik vona, Xonim, ez sawa kinco û plaso şuena. Eyşik wa bîyor mi dir yardim bikir. Visturê Eyşik Eyşik ra vona, Kênêm, şuir daya xwu dir yardim biker. Eyşik visturê xwu ra vona, Xonim, ez hem qayil nîyo şêr. Hem iz ez zaf nîweş a. Ez nêşkena şêr. Visturîya vona, Kênêm, mi hîn suez do ci. Şuir, hem ti yo hewes gên. Eyşik laj xwu vêr visturê xwu di verdena û şina. Eyşika domrayê heyo şon pilaso şuên, hîn şon ben tarî, Eyşik vona, Dayê, ez hîn şêr. Qij mi zi têna kom het çin. Bi tarî ez şêr. Domrê Eyşik vona, Tamam kênêm, bîya sare tu biş, ti eke îna şêr, eg nîvaje în seyî îsûn, sare ay nişit şirawit. Eyşik xwu kena zit, domrê sare ay sawi kena, kef kun çimon Eyşik, Eyşik hîn çik nîvînena. Domrê ana yo qewşê derzîno erzena mîyon sare Eyşik û Eyşik kuena. Eyşik kuena, Eyşik hîn daymiş nîbena, duayê kena vona, Ya Rabbî, ti mi yo têrik tena gawir dest ra vej. Duayê Eyşik qawul bin, Eyşik bena yo têr û dest domerê xwu ra firdona şina. Domre Eyşik ana Fatik xemilnena û Fatik bena kê paşê. Vistirê Eyşik çim ginena Fatik vona, Wê Eyşikê mi, en çi hel ti kot de? Fatik vona, Ez musayê teyer nîyo, tîj hewa da mi r ez îna bîyo. Şin qij Eyşik ayn Fatik vera, qij Eyşik qeyron Fatik ver nîşin. Yo citêr laj paşê est, her ruej şin cit. Eyşik î citêr şinasnena, zona citêr îna. Citêr ruejêk şin cit ver, Eyşik perrana nişena gil yo dar a û vendena citêr vona, Cotkaro, lawo paşê esker ra hatî? Citêr von, Nehatî. Û fir dona şina. Îna yo muda derg, citêr şin ver cit, Eyşik vereka yena, vona, Cotkaro, lawo paşê esker ra hatî? Û von, Nehatî. Laj paşê eskerey qedînon yon kîye, eke onîyon cinîyê zehf bedilîyawa. Laj paşê von, Cinîyek, en çi hel ti kot ti? En kişt tu çi îna bî çot? Fatik vona, Mîyerik, mi zehf mereq tu kerd, ay ra ez îna bîya. Cityer rojêk honca şin ver cit, Eyşik honca yena nişena gil dar a û vendena vona, Cotkaro, lawo paşa eskerî ra hatî? Cityer von, Erê hatî. Eyşik qêrena û honca pernena şina. Cityer şon şin kîye, şin vêr laj paşê von, hel mesele yo teyr îna wa. Laj paşê von, Ti sowa şî vêr cit, ek honca omî se, mêr depiş bîyar. Cityer roja bîn honca şin vêr cit, şin bin dar id vindin, Eyşik yena û nişena gil dar û honca vona, Cotkaro, lawo paşa esker ra hatê? Cityer von, Erê hatê. Û Eyşik pişon di ben kîye. Laj paşa onon ek çi teyra zaf rind a. Û dest erzon zereyê qewşê derzînon vînon, qewşê derzînon mîn sare Eyşik ra vejon, Eyşik onca teyr ra vejena bena îson. Laj paşê zaf ben şa û von, Eyşik, en çi hel a, ti qey bîye teyr? Eyşik vona, hel hewalê domarê mi îna. Ez kişto tehde mi kerd û mi z dua kerd Homê r, mi va ya Rabbîm ti mi yo têrik tene gawir dest ra vej. Homê dua mi qawul ke, ez kerdo yo têr û ez ate dês ra perrawa. Laj paşê şin di qatiro an, yi hew kên vêşon, yi hew kên têşon, domarê Eyşik an wird qatirona giri don, û aka zi kê têşon aw verid non ro, aka zi kê kerd vêşon vaş verid non ro. Domarî mîyon ra bena dijê, laj paşê û Eyşik hin keyê xwu kên, mi ra sûr, Homay ra raşt, mi uja ca verda ez omîya.